FM, na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia, donumaki tu ga na gauna vinaka qo na noda yaua tiko qo ni sere vou ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko ga vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale tu ga mai ena bogi edaidai ena vuku ni noda mai dau vata tale tu ena vuku ni porokaramu qo ni rogo sere vou, qo e dua na aua e dau mai voqa voutaki kina, mai vasikataki se mai tavoci kina na nodra sere vovou o ira na noda veimatasere ena noda vanua. Vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena bogi edaidai, ena veivanua duidui ni sema toka mai kina oqori. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qo ena bogi nikua, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, na vanua cava ga o dabe toka kina ena gauna qo, o donumaka tale toka ga na porokaramu qo. Ia, qo na gauna dau mai voqa voutaki kina na nodra sere o ira na veimatasere ena noda vanua. Na noda sere vou ena bogi vinaka qo, qo na nodratou sere vou na matasere qo, na matasere ni Master Ledua Cakacaka, e. Master Ledua, da kila vinaka ni na cagi ni Deliatova. Ni dua na matasere ka tiko vinaka sara na vuku ni veika eratou dau tu vakataka ena loma ni qaqa ni sere, vaka kina na vosavosa vakaviti eso e dau biuta na qasenivuli qo, vaqasenivuli vakacegu, Master Ledua, ena loma ni nona sere. Ia, da raica tiko ga na vuku ni sere vou vei keda ena bogi vinaka nikua. Da raica tale tiko ga na vuku ni nodratou sere vou eratou sa mai biuta tale tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere tiko ga e vakau tiko mai vei au ena bogi me baleta tiko ga na noda program qo ni rogo sere vou ena bogi nikua. Yaca ni sere tiko ga qo, Au na Dei. Ena yaca ni sere qo ni katoni ena Dege Studio, vei Freddy Sugar, e composer tiko ga kina qo Ledua Cakacaka, ka ratou veivuke toka ga ena vuku ni kena lai katoni na sere qo, o Jone Bogi Mateawa kei Ledua Cakacaka. Oya ena vuku ni noda sere vou ena bogi edaidai, e sa da na rogoca mada na noda sere vou ena bogi nikua. Taumada vakavinavinaka kina na kabani qo na Paradise Beverages, with Bounty Strong, ena vuku ni nona veitokoni tiko, sa na mai kacivaki tale ga nikua na yacana o koya na turaga se na marama e sa mai winitaka na va na can, ena vuku ni nona sauma donu tiko mai na taro ena vica na bogi sa oti, sa mai gole tiko kina vei Aisake Waitana. Aisake Waitana, au na qai veitaratara tiko yani vei kemuni ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Ia na noda sere vou, sa da na rogoca mada ena bogi vinaka nikua qo na noda sere vou mai vei iratou na ilawalawa na Cagi ni Deliatova. Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere, vanua eratou cavutu mai kina, dredre e lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mosoma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages ena Viti FM, e kamica qai kaci. Vinaka, sa da mai rogoca tiko kina na noda serevou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere ya, Au na Dei, mai vei Master Le Dua Cakacaka, ena vuku ni serevou kei Paradise Beverages with Bounty Strong. Ena bogi nikua me kacivaki tale ga kina na yacana na turaga sa mai nona tiko na va na can na Bounty, vaka kina na veiyaya tale eso. O koya me na qai mai ciqoma tiko na turaga oqo. Ia, au sa veinanumi tale tiko ga yani vei kemuni na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, veivanua duidui cava ga o ni dau toka mai kina ena wase ni gauna vinaka oqo. O ni sa nanumi tale tiko ga yani vakabibi. Kena oqo me nomuni. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi edaidai, ena vuku ni noda porokaramu taleitaki qo na Serevou kei Paradise Beverages with Bounty Strong. Au vakanuinui vinaka tiko ga yani vei kemuni kece na qaravi tavi tiko ena gauna oqo. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei kemuni na soso yaqona tiko ena bogi nikua. Au vakabula tiko yani vei Veniana Vivuke, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani ena bogi edaidai. Ei, Waisake Waitana, bula vinaka boso. Ena vuku ni soso yaqona vakaceri toka qori, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ei, mataqali Kaminieli Aseri Rokotui, ni bula vinaka mai Young, New South Wales, mai Australia. Dou bula vinaka. Atalaite Tuivuya Suliano, cola vina. Me nanumi ga yani kina matavuvale na Jione kei na Suliano. Vakakina vei Litia, ni bula vinaka. Tamai Rai, bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga e Malevani, vei Waisea, Sitiveni, Taniela, Masi kei Andrew, mai vei Sevu ga, ena vuku ni veinanumi ena bogi edaidai, e? Veinanumi tale tiko ga yani ena bogi nikua. Ki vei Venina Butuvanua, dou bula vinaka mai Davuilevu. Vakakina vei Kacigata mai Lebatabua, ni bula vinaka tau. Mai Namata Somia, e Naua Dreketi mai Macuata, vakanuinui vinaka tu yani. Vusoni Wailala Bal, sa bula vinaka, vakarogo toka me mai loma ni waqa na Daya, ena igolegole ki Kadavu. Ena bogi vinaka nikua. E vinaka vakalevu Night, na sema tiko mai ena bogi nikua. Veniana Vivuke, dou sema tiko mai qori mai Dratabu mai Nadi. Cola vina, cola vina. Das Boladrau, dou bula vinaka mai Sedan, se Sedan, mai Niusiladi. Vakakina vei El Vakaloloma Ratusala. Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai na Dream Dish Restaurant mai Savusavu, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Mili Matanimeke, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira na soso yaqona tiko ga qori ena waka mai Nadi, dou bula vinaka. Sakiu Savu i Beqa. Woo, mai dua na bilo. Josh Black, o, vinaka, vinaka, vinaka se. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Mikaele Ocioci. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, e. Oi, Tala Daunabuna, bula vinaka, bula vinaka, mamaca tale ga vei iko. Sailasi Komaimua, ei, bula vinaka, dou vakakina vei Elenoa Nai, ni bula vinaka. Nemani Angeli Toma, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na vuvale nei tamai Mika e Korowere mai Vatukoula, e. Chief Muhammad, ei, bula vinaka brother. Mai Sifas Buka Gang mai Nakasi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Chief. Vara Luvena, bula vinaka, veinanumi ga na sere vei Steri, Chris, Isaac William, Darwin, dou bula vinaka. Vitalina Qiri Naqoro, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. J Smiley Uluiviti, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina Mana Uluiviti, Saki, Rusty, Bunene, e Naqara Farm, Namuavoivoivoilekutu mai Bua. Veinanumi tiko yani qo Bulls kei Betty Uliviti e Labasa, e. Vakanuinui vinaka yani vei kemudou. Mai cava tale toka ga kina na noda program oqo ni Rogo Serevou kei Paradise Beverages with Bounty Strong. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na vuku ni nomuni sema tiko mai. Nancy Matawagas, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena bogi edaidai, e. Ai, au na mate.